pom i tu hi Falam mi hi miphun 12 kan si. Miphun 12 khuai ran bang rep ten ziang mo mo hi bang rep ten kan co thlu. Hualngo pawl kha za ten an co thlu miphun dang i kan co mi mo mo. Hualngo pawl a dang i um ti hi cang thei lo mi si. Curuangah tuah Rih tla cu kan ram a si ti vekin an ti tikah Falam ram si khimi ti maw? Hualngo ram si thei lo. Falam ram si. Curuangah Falam ram kha cu a Falam miphun zate kan kan paing a ṭul kan neih a ṭul timi kha Hualngo unau pawl khal puite ho pawl khal khami khan an theihthiam i thungai tlak in an ruat a ṭul ti kha kawngsi voi thum tiang ah seh ukchuk zi hmuahhmuah seh miphun tu cu miphun 12 kan cang. Miphun 12 kha rualran ten ziang mawmawh kan rel tlang tu u le nau vekin kan um thlu. Falam mi kan si kan ti aw thu si. Kawlngau pawl a dang te tlan nak ding ziang ti man um thei lo mi si. Extreme mi pawl tlan man wala ruano lu thu ka ziang ti man tlan thei lo ding. Cu ruangah himi khal he zate nan ruat dingah ka run rel duh tu zan ah hin a thupi bik ah cun tu zan ah cun zan kung sia pui si ruangah zan kung hi cu ziang khal a si le nan nei sin lo te Falam mi hmuahhmuah, American i um mi hmuahhmuah, ramdang in mi hmuahhmuah in packet tuyan packet thong khat kan ti thei lo hmanh ah siam maw, vong maw, ar maw, me maw, cu lo le